Ada satu cerita yang mana di Indonesia sana ada satu orang. Ini cerita yang ada di depan saya sendiri. Saya naik satu kereta dengan orang itu. Saya tidak sebut orangnya, dan orang ini makruf terkenal. Dia mempunyai anak 3 orang. Dia mempunyai anak 3 orang. Apabila naik kereta tersebut, dia, isterinya, anaknya 3 orang. Ketika itu saya ada di sebelah. Naik kereta ketika itu dalam masa mungkin 8 tahun, 9 tahun dahulu. Ketika naik kereta tersebut, ternyata orang ini membaca Al-Quran, surah-surah yang tertentu, ternyata disambung akan isterinya. Setelah suaminya baca, disambung akan isterinya. Isterinya sambung. Masya Allah, di dalam kereta ini, bukan di dalam rumah. Kalau dalam rumah lebih lagi. Di dalam kereta ini, suami dia baca, seorang ini baca, individu ini baca. Bila baca, penat, istrinya sambung. Apabila sirinya sambung, tak lihat Al-Quran, tidak lihat Al-Quran, baca. Mereka ini hafal Quran, semua hafal Quran, Masya Allah, ya kan, baca Al-Quran. Terus apabila berlaku seperti itu, suaminya baca, berhenti suaminya, istrinya baca, berhentinya istrinya, anaknya baca, anak lelakinya baca. Anaknya lakinya baca. Setelah anak lakinya baca, berhenti anak lakinya, anak perempuannya baca lagi. Terus berhenti anak perempuannya, anak perempuannya satu lagi baca. Dan saya dengar ketika itu bahwasanya baca tidak berhenti. Lalu orang lelaki tersebut, ayahnya ini menangis. Menangis, terseduh-seduh menangis. Istrinya tanya, "Wahai suamiku, kenapa kamu menangis? Sedangkan kamu lihat nikmat Allah Subhanahu wa taala di belakangmu dan di depanmu. Kenapa kamu menangis, wahai suamiku, setelah kamu baca Al-Quran, setelah aku membaca Al-Quran, dan disambung akan anak-anak kita membaca Al-Quran? Kenapa kamu menangis, sedangkan Allah tunjukkan nikmat kepada kamu? Nikmat seperti mana? Dalam rumah tangga kita, dalam pribadi rumah tangga kita, sentiasa menghidupkan Al-Quran dimanapun kita berada. Di tempat manapun kita berada, Quran ini sentiasa berjalan di lisan-lisan kita. Kenapa kamu menangis, wahai suamiku?" Apa jawab orang tersebut? Dia menyatakan, "Bagaimana aku tidak menangis? Anak yang membaca Al-Quran ini mukaddimahnya, permulaannya, anak yang akan menolong kita ketika orang dorong kita di dalam lubang kubur. Anak ini akan menolong kita, maka aku bersyukur, menangis. Kerana aku menangis ini, aku rasa syukur kepada Allah. Kerana anak inilah harta bagiku setelah kita tidak ada di dunia nanti. Ketika orang dorong kita, orang letak kita di dalam liang lahat, orang ini akan pergi, manusia akan pergi, meninggalkan segala-galanya, hanya amalan-amalan kita. Bagaimana amalan kita di sisi Allah? Bagaimana kita nak jawab di muka wa nakir, di dalam lubang kubur akan disoalkan Allah. Ketika itulah anak-anak yang belakang inilah membaca Al-Quran, minta kepada Allah agar kita diselamatkan akan Allah Subhanahu wa taala.